إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann kiksoz ki arive, ser frer, ser, lor bann bonn aksion ki parfwa nou pa dir, nou pa tro pans li, nou pa tro amenn li, me plito nou dir nou'nn aret fer li. Nou'nn aret fer li dan ki fason? Kan nou get linportans ki din Islam done lor sa aksion la. Lor ki aksion? Se pa namaz, se pa lektir Koran, se pa roza, se pa tasbih, sa alhamdulillah nou pe fer li. Me se lameditasion, refleksion. Ou koupe pou enn moman avek tou, ou reflesi lor oumem. Ou reflesi lor lakreasion. Ou reflesi lor bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver nou kom bann faver. Azordi mo pa gagn letan fer sa, frer. Ou kone la, la ou pe koze, kouma mo'nn sort travay, kouma mo'nn sort travay, begne, fer asar vit vit, azan magrib done, kouma mo'nn sort magrib, pa nou bizin vinn nou leson mem? Dir mwa koumsa la. Zour ki pena leson, ena lot okipasion, nou ale koumsa la. Kone nou tou parey la, hein? Tansion ou pe krwar, ou dire lakor li pe dir sa, dapre nou li fer sa boukou li. Pa neseser. Nou tou dan enn sel bato. Enn la kapitenn, enn la marin, enn la pe travay anba, pe met dibwa dan, so pou fer lafime. Me sinon, nou tou dan enn sel bato. Sa moman de refleksion ki nou amene, ki nou al konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan plizier plas, li fer, li dir nou, "Afala tubsirun, afala taqilun, afara'aytum," eski zot pa trouve, zot pa tande, eski zot pa trouv? Sa bann ayat la ki fer dir nou sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Bilal radiyallahu anhu rant dan masjid, trouv li pe plore. Trouv li pe plore. Li donn azan, li trouv li pe plore. Kouma li fini fer fajar, Bilal radiyallahu anhu get so madam, Aisha radiyallahu anha. Li dir li, "O Aisha, ki'nn ariv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Mo trouv li pe plore." Li dir li, "O Bilal, twa kan to'nn rantre, to'nn trouv li pe plore. Depi omilie lanwit, li pe plore koumsa. Twa, fode to'nn vinn namaz, to'nn vinn donn azan la. Mwa, mo misie sa. Depi omilie lanwit, mo trouv li pe plore koumsa." Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, demann li, "Ya Rasoulallah, ki'nn arive? Tann sa bien." Li dir li, "O Bilal, ena enn ayat finn desann lor mwa sa lanwit la. Waylun, maler lor li, selwi ki lir sa ayat la, li pa reflesi lor la." Ki ayat, ser frer, ser? Se ayat 190 dan soura 3, soura Al-Imran, ki, alhamdulillah, boukou parmi nou konn li par ker. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Kisannla parmi nou pa konn sa ayat la? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ayat 190 de soura 3. Maler lor enn selwi ki lir sa ayat la, li pa reflesi lor la. De la mo al konpran, eski zis lektir Koran ki mo et demande pou fer, oubien mo et demande pou amenn lalektir avek larefleksion? Pou mo kone mo Rab ki'nn dir mwa. Ki nou fek tande dan namaz Isha? Imam finn lir enn parti dan soura 56, soura Al-Waqi'a. Dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, dan plizier plas, li pe dir nou, "Afara'aytum, afara'aytum." Eski zot pa'nn trouve? Eski zot pa'nn trouve? Me ki nou pe bizin trouve la? Nou pe bizin trouve? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dan Makka, li gagn larevelasion, "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." O Muhammad, eski to pa'nn get kouma to Rab finn fer avek bann konpagnon de lelefan? Ya Allah, be mo ni halani la, kouma mo pou trouve? Mo pa pou konpran nanye. Pourtan, ayat la dir li, eski to pa'nn trouve? Eski trouve avek lizie pe dir li la, oubien to pa'nn trouve par to lintelizans? To pa'nn reflesi? To pa'nn trouve kouma Allah inn fini zot? Sa trouve la ki pe dir nou la. Par exanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ki nou fek tande, Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans depi ayat 57, kan li dir, "Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun." Zot kone? Mwa mem ki'nn kre zot. "Nahnu khalaqnakum." Mwa mo'nn kre zot. Allah pe koz ar nou. Ou kone letan nou pou dir Allah inn kre nou, nou dir wi, nou kone sa. Non, reget bien selman. Kone reget bien kouma? Parski nou tou ki la la, Allah inn kre nou depi enn gout delo. Kone ki apel enn gout delo? Enn sel gout delo sa. Get zordi ki nou ete. Avek sa enn gout delo la, sa inn devlope e nou finn gagn laservel. Nou finn gagn enn krann ki protez li. Nou finn gagn enn lizie ki sa ki li trouve, li avoy mesaz dan servo la. Nou finn gagn nini, nou finn gagn labous, nou kontign mem, nou desann la. Nou desann. Nou vinn avek tou sa bann mervey ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met alinteryer de noumem. Avek ki li'nn fer tousala, silvouple? Depi enn gout delo selman. Wala, avek enn gout delo, wi. Kouma nou deza dir li, ser frer, ser, letan mo tann dir sa frer la, sa ser la inn malad, li bizin al fer dializ. Allah kone pa li travay dan lopital, hein? Sa pa dan footnote. Me letan ou al get laparey dializ la, sa groser la. Me depi sa enn gout delo la, Allah donn nou de laparey dializ, balash, gratis. Li donn nou de lerin. Li donn nou de lerin. Depi sa enn gout dilo la. Wala, be ki to'nn fer koumsa pou nou? Kan ou trouv enn dimoun, kan li pe al opere, kan li malad, met lasonn avek li. Met enn lasonn avek li. Enn tes depi Allah sa. Me selman nou, nou aktielman, konbien nou peye pou nou al twalet? Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer? Depi kot sa? Depi sa enn gout delo la. Depi sa enn gout delo la, li fer tousala. Ou'nn get ou lefwa. Lefwa se manb lekor ki fer pli boukou travay pou nou lekor, konpare avek tou bann lezot. Lefwa. Ki li swa lor so disik, ki li swa lor bann kiksoz ki pou bizin tire, tou pas par lefwa. Leker li bate pou gard ou vivan, li. Ki groser ou panse enn lefwa kapav ete alor? Ki groser ou panse enn lefwa bizin ete, parski li fer plis ki 100 travay dan ou lekor? Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn bout lefwa. Enn bout lefwa. Depi kot sa linn tir sa? Depi sa enn gout delo la. Sa Allah. Se pou sa li amenn li, li dir nou, "Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun." Nou ki'nn kre twa. Kifer si to'nn resi konpran ki depi sa enn gout delo la, get sa Kreater la azordi ki'nn fer twa vini. Depi dan vant to mama, sa ki li manze vinn kom enn nouritir pou twa dan so vant. Subhanallah. Sa ki sa mama la manze la, li vinn enn form de nouritir pou twa. Ki to ti ete twa? To ti enn gout delo. Non, mo pa'nn bien konpran bout la. Ou pa'nn bien konpran, nou pe koz pou mama la aster. Li si pa ti enn gout delo, li si. Allah subhanahu wa ta'ala kre li dan enn fason ki dan sa enn gout delo la, to pran nouritir e to nouri enn lot alinteryer to vant. Sa manze ki to pe manze la. Wala, avek enn gout delo to kapav fer tousala. Wi, frer. Avek enn sel gout delo nou pe koze la. Pran depi sa dimoun ki santi li pli intelizan la, vinn avek sa dimoun ki zot tou krwar li mem pli bet la, zot tou finn et kre avek kiete? Avek enn sel gout delo. Tou finn kre avek gout delo la. Allah subhanahu wa ta'ala kre nou, frer. Si li koumans par sa, si mo'nn resi konpran, o Allah, mo kreasion to'nn fer depi enn gout delo. Be aster kan Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, eski zot pa'nn get sa lapli ki pe tonbe la, zot ki kapav fer li desann? Fini, mo'nn fini afebli aster. Kot mo kapav fer lapli tonbe, mwa? Mwa, mo ti enn gout delo, get ki to'nn fer mwa vini. Aster to krwar mo pou al dir twa, mwa ki fer lapli tonbe? To'nn get to plantasion? Twa ki okip to plantasion? Wi, tou le gramatin, boner mo leve, mo fini al met bann grin, mo fini met bann medsinn ki bizin. Twa ki fer sa pouse? Me to ti enn gout delo. La koumsa li koumans premie sa mem. To'nn fini dine, wi. Ki'nn kwi? Inn kwi? Non, non, non. Ki'nn kwi, to pou donn kari twa. Me to'nn bliye ki par lord Allah, ki li swa dife oubien elektrik, se Allah ki'nn amene. Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski to pa trouv sa dife ki to pe servi la, twa ki kapav fer li alime? Wala dife. Wi, vre dife. Parski sa dife ki to pou servi dan to lavi, kouma par exanp la, pou to gagn to nouritir, sa plantasion ki to pe pran kom rizk, kom nouritir, sa lapli ki bizin tonbe pou aroz to plantasion la, tousala vinn depi kisannla alor? Fodre ki kan to pe lir soura 56, soura Al-Waqi'a, kan to pe pas lor sa la, to pe trouv twa pe perdi devan sa Rab la. Kot mo ete, o Allah, kot mo ete? Mo trouv mwa perdi. Fodre mo trouv mwa vreman bien lwin pou kapav vinn enn dimoun pou remersie twa pou tou sa ki to'nn fer la. Letan nou pe lir tousala, nou pe desann, ou kone Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir nou? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ser frer, ser, "Fasabbih bismi rabbikal azim." To kone, pou remersie la, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si to esey kont faver ki Allah inn fer lor twa, to pa pou ariv le nonb. Si to pa pou kapav kont faver la, kouma to pou kone kouma pou remersie li? Kantite pou remersie li. Me selman, kan to pe get tousala, letan, Bondie, mo'nn fini perdi kot mo ete la, la. Si mwa avek enn gout delo, mwa mo ti krwar ki, Bondie, azordi kot mo'nn arive la par mwa. Me vreman, mo pe realize si pena twa, kot mo ti pou ete? Allah subhanahu wa ta'ala toutswit dir nou, be omwin, fer tasbih to Rab, dir subhanallah. Dir li, dir li. Letan sa ayat la desann, dan hadith ki trouv dan Abu Daoud, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ij'aluha fi ruku'ikum." Dir li dan zot roukou alor. Se la ki nou koumans dir Subhana Rabbiyal Azim dan roukou. Kan sa bann ayat la finn desann, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fasabbih bismi rabbikal azim." Fer tasbih to Rab. Al-Azim. Al-Azim, se kwa? Si ou tradir li literalman, ve dir le gran. Me selman gran dan kwa? Pa gran dan fizik la. Nou pe koz gran dan bann travay ki li'nn fer. Reget grander Allah atraver so kreasion. Li'nn kre enn lesiel ki pena okenn kolonn pe tini li. Pa zordi zour sa, depi lakreasion. Li'nn kre lamer ki kouver 72% sirfas later. Li'nn kre montagn. Ki si ou get montagn la, lao li gran, be kone ofet finn met zot kom bann pivo sa. Ofet ena ankor montagn la ki desann dan later pou tini later la ferm. Tousala sa rob la inn kree. Sa inn kree. Letan sa insan la asize get bien alantour de li. Subhanallah. Se pou sa kan nou reget ayat ki trouv dan soura 3, soura Al Imran, ayat 190, letan dimoun la reflesi lor lakreasion lesiel, later, le sanzman ki ena ant lanwit, lezour, ki li dir, Subhanak, gloire à toi, Allah, to san defo. Si mo pe get enn lakaz, mo pe get enn baniol, mo pe get enn mont, mo pe get enn portab, latet grate. Ki ena avek anpann? Non. E dan portab ena tousala aster. Dan portab ena tousala. To pe etone. Dan loto ena tousala. On dirait lontan kan ou ti pe get Knight Rider. Kan ti pe kour tou la, hein? Ti pe kour enn zour pou enn Knight Rider. Me zordi to kapav gagn li. Li kapav fer li, ki ou pe kour, ou desann dan ou loto, ou ferme loto la lor parking. Pa 4000 nanye la, hein? Kone ki drol ladan? Letan nou etone ar sa dimoun ki inn amenn sa loto la. Nou pa etone ar selwi ki inn kre dimoun la selman. Sa ki drol ar nou. Nou etone ar dimoun ki inn kre sa la. Me selman selwi ki inn kre dimoun la, nou pankor etone ar li. Sa ki merit plis letonnman. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fasabbih bismi rabbikal azim." Kan nou dir sa, Subhanallah la, gloire à toi, oh Allah, to san defo. Ser frer, ser, esey omwin amenn enn tipe bann kreasion ki Allah subhanahu wa ta'ala ena alantour de nou. So bann kreasion ki li ena amene. La, a se moman la, nou pou al trouv mervey sa Rab la. La, se moman la, nou pou al konn Allah subhanahu wa ta'ala, se kisannla. E dernie pou nou rapel, ser frer, ser, nou pran li. Kone alepok, bon, nou pa kalkil, se pa ki lane. Letan dir ou enn loto. Kone loto vinn divan, ou met manivel, tourne, tourne ziska moter la pran. Nou koumans depi sa lepok la, nou vini. Pou vinn aster, ou pez bouton, inn evolie, inn evolie. E kouma ou fek dir ou la, ena loto ki ou desann, li al dan parking limem. Vedir 2030, 2040, pou ena ankor bann teknolozi la ki vini, wi, non? Pou ena ankor bann teknolozi la ki vini. Nou pran zis enn lexanp la, loto. Pran ninport ki lexanp ki ou le aster ou. Kone ki drol? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li finn prepar dan Jannah sa ki lizie dimoun pa'nn trouve, sa ki zorey pa'nn tande, sa ki zame inn pas lor leker insan inn imazine pou ena sa. Subhanallah, wallah, kouma to'nn kre sa Jannat la alor? Tou nou bann aplikasion ki nou ena bizin update. Tou update. Parfwa, mo pe bizin servi lor data, to pe update, mo aret twa. Kas pou ale. Kan nou al lakaz, nou update twa. Tou nou update. Nou Koran pa update selman li, hein. Aplikasion Koran la, li pa update li. Tou update lor dounia. Parski lontan, kan ti pe dir ou enn zoli lakaz, se bardo. Azordi, kan li dir ou enn zoli lakaz, li'nn tir miray, li'nn met vit de kote. Alalong, kan li dir ou enn gran lakaz, li met lasanser. Ala, ou trouv evolision kot pe amenn nou la. Be alafin, tou sa ki to pe trouve lor dounia la, pou ena pli zoli ki sa dan axirat. Pou ena pli zoli. Wallah, be ki kalite lavans to ena dan lateknolozi pou to'nn kre sa Jannat la koumsa? Kouma li ete, frer? Vedir tou sa ki nou pe trouve lor dounia la, ki nou dir noumem, e dan Jannat ena pli zoli ki sa. Dan Jannat pou ena pli zoli ki sa. Pa les nou anbete avek sa, avek sa dounia la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn nou, ser frer, ser, kom trankilite. Pou ki kan nou get sa, kan nou pe dir Subhanallah, gloire à toi, oh Allah, to san defo. Vedir to kone ki to'nn prepare pou mwa alor. Mo pou gagn kalite satisfaksion ki mo pou bliye tou sa ki ti ena lor dounia. Ser frer, ser, nou kontigne. Ladernie fwa, lor sa ki nou ti arete, se konsernan, bliye tou pou enn moman, lor ki nou ete, lor bann lalwa din. Kan nou pe dir lalwa din, se pa zis namaz, roza, zakat, non. Tou bann lalwa din ki konsern nou din, mem kote ekonomi, mem kote personel, mem kote zizman, mem kote lavant, tou sa bann lalwa din la. Parski lalwa din la pa'nn vinn zis pou mizilman, li'nn vinn pou kontrol enn lemond. Prinsip la koumsa. Si to pou al avek prinsip kapitalis, sosialis, kominis, to pou koule. Nou pa pe dir twa koumsa to bizin fer enn leta islamik, lwin de la. Me nou pe dir twa koumsa, dan nou din al-Islam, ena bann lalwa ki le Kreater, le sel Kreater finn amene, esey pran li, met an aplikasion personel dan to lavi. Get sanzman ki sa amene. Sa lalwa la, letan inn desann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Makka pandan 13 an, li vinn dan Madina pandan 10 an. Li fer 23 an. Li kontigne avek so bann konpagnon, e prinsipalman kat premie ki pran le khilafa apre li, vedir vinn avek Abu Bakr, Omar, Othman, Ali radiyallahu anhum, sa kat la ziska nou ariv lane 40. Vedir 40 Hijri. Lor 40em Hijri, pran depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit nou, vinn avek le kat ki nou fek site la, ena bann etap ki'nn vini ki zot inn prezerv, zot inn prezerv lalwa, lalwa din. Apartir de la, ser frer, ser, nou pran li, sa ki nou ti gete, le kat kalif, kouma zot desid bann kiksoz, zot get depi Koran. Zot pa gagn li, zot get depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kouma zot get sa? Zot al feyte liv hadith? Pa ti ankor ena liv hadith sa lepok la la. Donk, ki zot bizin fer? Zot bizin konsilte bann lezot sahaba. Kikenn parmi zot inn tann Leprofet dir sa? Kikenn parmi zot, pa ti ena liv hadith sa lepok la. Nou pankor ariv dan lepok kot inn konpil tou bann hadith la. Donk, sa lepok la, kouma nou pe bizin fer? Bann sahaba pe zwenn bann lezot sahaba, inn ariv nou tel evennman. Eski kikenn inn deza tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam koz lor la? Si pa pena, lerla tou bann sahaba zwenn, vedir ki konserne, ok, ki zot panse lor la? Ki nou pou dir lor la? Ki verdik nou pou done lor la? Tousala pou protez sa bann lalwa la la. Tousala pou protez sa bann lalwa la. Si letan inn fer enn konsansis, trouv ena pe dir A, ena pe dir B, nou get lamazorite se kwa? Kot mazorite ete? E answit, an katriem, selwi ki kalif ant sa kat la, dan sa lepok la, si inn ariv sa evennman la, se li ki ena dernie parol. Apartir de la, nou vinn avek bann lexanp. Ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, se lapros de bann sahaba apre enn desizion finn pran. E sa, li bien inportan. Ou kone kifer? Azordi, letan ou get mwa dan mo sosiete, azordi, letan ou get mwa dan mo masjid, nou pran li dan masjid kifer? Parski se laplas ki, alhamdulillah, nou esey amenn pli boukou lobeisans Allah, nou invit dimoun fer namaz. Answit, demin, ou kapav vinn enn sosiete dan landrwa, si pa fer bann travay benevol, bann travay sosial. Answit, ou kontign monte, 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 demin ou dan enn komite pou enn travay. Li ale koumsa. Donk, kifer nou pe pran masjid, parski lalwa la pa'nn desann zis pou masjid, sa. Fer bien atansion. Sa parmi bann erer ki nou fer. Kan nou pran enn lalwa, letan nou dir, nou fer leson la dan masjid, nou koz masjid, bann la dir, oh, vedir, sa zis pou bann mizilman e sa zis pou moske, sa. Non. Demin, pran li, aplik li, mem dan to tanp. Pran li, aplik li dan to komite legliz. Get kouma bann ki finn aprann avek sa profet ki'nn vinn osi pou twa la. Sa profet la pa'nn vinn zis pou nou, li. Li'nn vinn osi pou twa. Donk, so bann zelev, se osi bann zelev ki pou rod kiksoz dibien pou twa isi la. Bann la, premie kiksoz, ser frer, ser, se ki kan zot pronons enn kiksoz, bann sa ki nou apel bann sahaba, bann konpagnon de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, touletan zot ti ena labitid, zot pran laresponsabilite zot tousel, zot dir, "Get sa, sa ki mo pe dir la, pa mwa sa, pa Allah ek so profet ki'nn dir sa." Donk, si li bon, li vinn depi Allah ek so profet, si li pa bon, li vinn depi mwa. Ou konpran ki'nn arive la? Ou pa'nn konpran? Ofet, pou konpran li, aster la linvers. Aster sa ki mo'nn dir la bien. Wi, mwa ki'nn dir sa. Fini. Li gagn tit tou. Si ariv enn erer, mo krwar dan hadith la, ena diverzans. E, ta, li avoy sa lor hadith la, enn fwa la. Koumsa. Si li arive, li bon, wi, mo rapel mo ti dir sa. Ou pe rapel, mo'nn bliye, mwa, tro boukou. Met tit la lor so ledo. Sa li kontan. Me kouma dir li, kouma ou kone, mo krwar ou'nn mal dir, we, dan hadith la, mo krwar ena dan so senn, li met sa dan senn narasion hadith la, aster. Fot li pa pran li. Fot li pa pran. Li pran zis pri li. Lekontrer de sa ki bann sahaba ti pe fer. Bann sahaba, kan zot dir enn kiksoz, zot fini fer ou kone. Kone, mwa ki pe dir sa la. Donk, si li bon, li depi Allah ek so profet. Si ena erer, mwa ki'nn pronons sa la. Lexanp, se Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ser frer, ser, bannla vinn avek li, poz li kestion konsernan enn etap ki pa, vedir pou bannla vinn poz li kestion la la, fodre inn fini chek dan Koran, wi non? Pena. Inn fini chek dan bann hadith, wi non? Pena. Bannla finn zwenn pou get ijma, be, lamem ki zot ale, zot al zwenn li, zot dir, "Oh Abdullah, tann li bien, se kwa lakestion?" Ou kone dan bann etap ki vini dan nika, se mahar. Malerezman, nou pa dir malerezman dan le move sans, malerezman dan lepase, nou dir mahar se 3 mwa, kan misie la inn mor, vedir madam la kapav debriye avek sa kas la. Ok. Ser frer, esey gete. Si inn arive, sa frer ki inn donn so madam, vedir sa ki pe vinn so epouz la, inn donn li so mahar an lane 1960. La, aster la, misie la inn mor. So mahar a lepok la, konbien ti ete? 127,50. 127,50 la, ki li gagne azordi la? Li gagn zis enn ti bobonn 90 roupi. Ou dir ou? La, si li bizin pey 10 roupi enn kikenn pou sarye pou amenn so lakaz, ki li pou gagn sa kas la la? Mahar se enn kado ki enn garson donn lafi antan ki to pe aksepte vinn mo epouz, answit pou ena bann drwa depi mwa e depi twa osi. Se enn kado sa. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan soura 4, soura Nisa, apel li sadaqatuhunna nihla. Bann kado sa. Apel sa enn sadaqa. Donk sa mahar la, ser frer, ser, li bon nou kone ki li pa neseser dan form larzan. Li pa neseser, mo trouv bann zenes la pe get mwa bien. Koze, koze vay, koze vay. Li pa neseser dan form bizou, e sirtou, fodre pa ou baz lor mahar pou ou krwar sa tifi la so valer insi. Ou kapav estim enn tifi ou? Ou kapav fer sa? Ou konn enn tifi se kwa? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadis, ser frer, ser, selwi ki Allah finn teste li avek trwa tifi. Vedir li ena trwa tifi. Li'nn donn zot enn bon formasion, li'nn donn zot labiyman e li'nn donn zot manze bwar. Ziska ariv sa zour kot ou dire, imam dir li, ou aksepte? Dir, wi, imam sahab. Mo donn li dan sa nika la. Kouma li dir sa? Li resi fer sa pou so trwa tifi. Jannat vinn obligatwar pou so mama, papa la. Ou kone, nou, ou dire kwa, gagn tipti, hein, ki ti gagn premie lo, deziem lo. Ankor premie lo, deziem lo, hein. Enn sahaba dir, ya Rasoulallah, si mo ena zis de tifi. E la, mo kone ena zis de tifi la, zot pe atann la. Li dir, pa Leprofet ki'nn dir la. Ou tini nou, krwar mwa, hein? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, wi, mem si to ena zis de tifi, to'nn donn zot manze bwar, to'nn donn zot enn bon formasion, to'nn donn zot enn bon labiyman, Allah subhanahu wa ta'ala fer Jannat vinn obligatwar pou twa. Avek de tifi, frer. Enn sahaba dir, mo ti pe anvi demann Leprofet konsernan enn. Mo kone si mo dir li, li dir wi. Mo kone si mo dir li, li pou dir wi. Ou kone letan ou get kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn onor so tifi dan lepok jahiliya, lignorans, kouma tifi ti mal vi dan lasosiete arab. Azordi, pa zis dan lasosiete arab, dan lasosiete morisienn, li pe trouv tifi deziem lo. Ou kone tifi dime pou marye, pou ale, ala koumsa mo donn mo garson tou. To krwar sa? Enn parmi bann tabi'in dir nou, enn garson se enn faver, enn ni'ma. Enn tifi se enn hasanat, enn bon aksion. E li kontign, li dir, sak faver, Allah poz nou kestion lor la. E sak bon aksion, Allah miltipliye li par 10 a 700 fwa. Vedir, sak garson ki nou ena, nou pou bizin reponn. E sak tifi ki nou ena, li pou prodwir ankor bon aksion apre, wi, non? Sa tifi. Bon, mo pa minis gender, se pa minis lafam la, non, lwin de la. Me selman nou ariv lor la, kan nou pe koz mahar, fode pa nou panse, ser frer, ser, ki sa, ki on dire montre valer sa tifi la. Lwin de la. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena finn dir, to anbras Lislam, mo aksepte sa kom mo mahar. Sa mem sifi kom kado to donn mwa, mo vinn to madam. Li aksepte Lislam. Ok. Letan ariv lor bann, kouma nou dir, parol ki pou fer kom mahar, dat nika inn koste. Dat nika inn koste. Ayo, desid enn fwa, nika lot semenn. Fode ou desid enn fwa. Kapav deside apre nika, ha? Pa dir mwa. Kapav deside apre nika, ha? Pena nanye ki dir, ou bizin desid mahar avan, oubien ou oblize donn li avan nika. La, si fer aret, letan so koumsa, letan get tifi, ki to mahar ki to demande? Se enn hajj. Hein? Al donn nou mem to 32 000. Be sa, seve vinn blan kan nou pou marye sa. Non, nou marye touzour. Kan nou sorti, kan bann la telefone depi Lari Lape, kanmem nou ava dir zot, bon, nou ena zanfan, aster nou kapav amenn ansam. Bon, sitiasion la li koumsa. Mo rapel kan mo ti vinn donn nom mo ti zenes, be la aster mo vinn mama, papa de zanfan. Mo pe amenn mo de zanfan ansam aster. Me selman kan nou pe fer hajj, mo kone mo pe fer hajj, hajjul Islam, me selman sa se kado ki mo pe donn twa antan ki to'nn vinn mo epouz. Dan lepok Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ti ena enn madam ki so misie inn mor. Zot pa ti ankor fixe zot mahar. Pa ti ankor fixe. Kone si ti fini fixe, ok, bann manm lafami la bizin donn sa madam la so mahar. Pa'nn resi fixe. Ki pou fer aster? Pena okenn lalwa lor la. Pa'nn arive sa. Parski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti kone, mem apre nika nou koz mahar. Be la komie pou donn li aster? Bann la al get Abdullah ibn Mas'ud. De la li reponn zot. Kouma pou bizin get so mahar atraver so bann manm lafami ki'nn deza marye, vedir so bann kala, so bann, li ena enn gran ser ki'nn deza marye. Answit li dir zot, mo pe dir zot sa, pa zot lor mwa. Allah ek so profet, si mo'nn fer erer, zot inosan de sa. E se kouma bann sahaba, pou zot pronons enn kiksoz lor lalwa din. Wi, zot pou bizin prononse, parski sa lepok la, zot mem ki pe retourn ver zot ver din. Me selman pran sa prez, sa responsabilite, sa la non. Parski li lour. Deziem, ser frer, ser, se ki kouma zot aprann enn kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, mem zot inn fini pran ki kalite desizion, mem ki kalite inn fini dres latab, mem inn fini get bann dari, tou cancel, wi non? Tou cancel. Tou cancel. Parski ena hadith ki pe dir aster. Azordi, si mwa, mo'nn fini met latet devan, letan ou amenn hadith devan mwa, bizin kone dan ki kontex Leprofet inn dir sa. Bizin kone, eski pa pou bann Arab selman sa? Wi. Li ramas sa lor krepisaz. Dimann bann frer ki travay maso, zot pou konpran. Parski li fini pran li traver mem la, li. Kouma li pou koriz sa, li koriz enn kout lor krepisaz, li korek, li. Bizin kone kouma Leprofet inn dir sa. Ou pa kapav nek amenn enn hadith koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya, tou dan panik. Kot pou al anter li? Ena pe dir laba, ena dir dan Baqi, ena dir, sakenn pe donn so lopinion. Ziska ki Abu Bakr radiyallahu anhu dir zot, li'nn deza tann, tann sa la, li'nn deza tann. An dot mo, vedir se enn sel la. Vedir tou sa sahaba la pa'nn tann sa hadith la, la. Sinon, avan zot ti fini dir sa. Li dir, mo'nn deza tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kot enn profet so roh kit so lekor, se lamem ki anter li. Enn profet, kot so roh kit so lekor, lamem anter li. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam anter dan lasam de Aisha radiyallahu anha. Sa ki kan nou al Masjid Nabawi nou trouve la, se lasam Aisha radiyallahu anha ki fer, parski lamem li kit dunya. Se pou sa ki, kan Malek al-Mawt ti vinn ver Mousa alayhi salam dan form enn dimoun, konpran? Pa anvi krak ledwa la, mwa. An pasan, an pasan. Ena dir ou krak ledwa, tasbih shaitan. Manti. Finn ena ki dir. Wi, tou tande. Tou tande. Kan ou donn kouto, pa donn dan lame, poz lor latab. Dimoun, gran dimoun. Kan ou donn kouto, zame ou donn dan lame, sa pou ogmant linimite ant nou. E ou la, kanmem. Wi. Mousa alayhi salam, Malek al-Mawt vinn avek li dan form enn dimoun. Li tape. Li tape. Malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala konn tou, Malek al-Mawt monte, "O Allah, be, ki'nn ariv to serviter, ki'nn ariv mo serviter?" "O Allah, be, se pa enn kestion, li pa pe rod mor, me li redesann." Li dir li, "Allah inn dir twa poz lame lor to montir, ris komie pwal to'nn gagne. Sa kont la to pou viv, me to pou bizin mor selman." Me se pa sa le pwin de hadith la. Le pwin de hadith la, se kwa? Li dir, "Be, demann Allah pou mo ariv tel landrwa, parski mo ti kontan pou anter laba." Kot li mor ki arive, pou bizin anter li lamem. Sa ki li al demande aster. Demann Allah pou mo resi ariv laba, parski se laba ki mo ti kontan pou et antere. Answit, trwaziem, ser frer, ser, premie bann kiksoz ki nou bizin devlop dan nou, se kwa? Si pena hadith de sa desizion ki pe bizin pran la, pena lopinion pli for. Pena, pena, pena. Kone ki arive? Zame enn sahaba, li dir lot la la, sa ki to'nn dir la, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Ou a dir, zot pa montre ki zot pa dakor, malgre ki toulede inn donn de repons diferan. Zame zot fer sa ant zot. Pou enn moman, esey konpran sa la. Dan komite masjid yer, mo'nn koz avek prezidan, mo'nn dir li, kone nou pe rant dan lete la, omwin finaliz bann vantilater la boner. E ou lekor ki li dir mwa? Lexanp sa, hein? Non, nou pou alim zis de devan la, tel, tel, e vremem, gete, toulezour, zis devan la sel ki alime. Korek la? Enn frer net pase, e, fer enn tipe so. Wi, mo'nn dir zot dan komite. E to lekor li'nn dir zis divan pou alime. Abe, to pa ti bizin dir li sa. To pa ti bizin dir li. Parski se enn kiksoz ki pas dan enn komite, se enn amanat. Li pa ti gagn drwa sorti andeor. Mem bann la pa'nn respekte to lopinion. Azordi nou pena sa, azordi, frer. Azordi nou perdi sa. Lakoz mo lopinion pa finn et respekte e mo'nn al resi gagn enn dimoun ki lor mem pwin de vi avek mwa, asize mo rakont dan komite 50 minit, to trouve kouma zot ete? Ki pa bon. Si sakenn devlop sa kalite, ki sa ki zot dir pou bizin respekte dan komite la, be sak individi vinn enn komite li mem. Li mem li vinn prezidan, li mem vis, li mem sekreter, li mem trezorie, li mem tou. Li sign lor tou le kat plas, answit li sign lor sirte, li mem fer so bonn tou li tousel. Be li vinn kouma lerla? Parski nou pankor devlop dan nou, to gagn drwa ena enn lot pwin de vi ot ke sa ki mwa, me selman lefe ki li pa enn kestion de aqida, mo respekte twa. Mo respekte twa, frer. Pena sa zordi, frer. Kouma nou dir, nou pran li lor nivo masjid. Nou pran li, nou ogmante, nou ogmante, nou ogmante. Nou trouv kont se problem vini, se lakoz sa. Pourtan, bann sahaba zame ti amenn sa dan zot. Lakoz sa, kan nou pe dir, pran zot kom bann lexanp. Pa pran zot kom bann lexanp, pa apel zot, pa, kouma to apele Ibn Mas'ud? An 2020, Ibn Mas'ud, ta to pou dir? Pa non la ki nou bizin Ibn Mas'ud, nou bizin kalite ki Abdullah Ibn Mas'ud ti ena dan li, omwin to koumans gagn tigit sa kalite la dan twa. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kouma zot arive amenn sa bann dediksion la, se ki zot ti ena shoura parmi zot. Ou kone ki ete sa? Avan nou pran enn desizion, nou zwenn bann frer avan. Ki zot panse lor la? Mo'nn trouv li dan sa fason la, zot kouma zot trouve? Kone par lord Allah, kouma Allah subhanahu wa ta'ala desann plis benediksion dan sa desizion ki pou pran la la? Konbien, konbien, konbien? Azordi, eski nou ankor ena shoura? Nou koumanse par pli ti nivo ki ena dan lakaz. Eski mo'nn deza konsilte mo madam, mo bann zanfan, avan mo pou sanz enn kiksoz dan lakaz? Ki ou pe gagne ou? Mwa husband dan lakaz, mo bizin dimann zot, mwa ki travay, mwa ki ena aste. Ok? Kone pa bann kiksoz ki nou pa rann nou kont. Se ki dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, zame li mansionn le nom de Pharaon. Kone Pharaon pa so nom, hein? Pharaon, se le titre. Parey kouma nou dir sanselier alman. Pa so nom sa. Tansion demin ou al krwar li ti enn berze alman, bizin sort Lalmagn. Non, li pa koumsa. Se bann tit sa. Allah subhanahu wa ta'ala pa sit nom Pharaon, kifer? Parski se pa le nom ki inportan, me se kalite ki Pharaon ti ena dan li. Sa ki inportan la. Atansion, demin to gagn sa kalite la dan twa. Ou kone Pharaon parmi, nou dir bien parmi, parmi, parmi. Azordi, san ki mo rann mwa kont, mo enn Pharaon dan mo lakaz. Se ki Pharaon, bliye li pran desizion li tousel, li mem lerwa. Me selman avan sa, li'nn abes Bani Israil par montre zot, zot pena okenn valer, zot pena okenn lopinion, zot pena okenn pwin de vi pou zot dir zot. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, kan li dir nou sa, li servi lemo khouf, khafif, yastakhfif. Khouf, ou kone ki vedir? Khouf, se sa ki nou met dan lipie kouler nwar la, kan fer fre la. Sa apel khouf. Khafif vedir enn kiksoz ki leze. Vedir ki Pharaon inn fer avek Bani Israil, li'nn montre zot, zot ba. Zot ba zot. Ki zot pou kapav dir mwa? Sa Pharaon la. Kone konbien fwa mo'nn lir sa ayat la, kone konbien fwa mo'nn pas lor sa nom la, sa pa inportan, bay. Reget dan to lakaz. Kan to zanfan vini dir twa enn kiksoz, twa, twa to pe dir sa la, defwa to'nn fer siziem twa. Twa to pe dir sa la, to pa lav TV twa. Twa to pe koze la, konbien fwa nou fini abes nou zanfan pou enn lopinion ki li pe donn nou? Konbien fwa nou fer sa, frer? Konbien fwa kan nou madam pe dir nou enn kiksoz, on dirait desperate housewife pe koze. Wi? Ki ena pe donn, to pe konn rezone tou. Oubien si arive enn zour, enn zanfan inn dir nou enn kiksoz ki, apre sa pa'nn vinn bon. Kouma li rekoze, hein, to'nn bliye lot fwa la. Nou fini abes li san ki nou rann nou kont, wi, non. Konbien fwa nou fer sa, frer? Nou pe rann nou kont kouma li grav sa? Get ant nou, ant bann frer, ant bann ser. Oubien mem dan lafami, parfwa ou va trouve ena enn manm fami, touletan li res trankil. Kifer li res trankil? Parski dan lepase zot inn bien abes li, wi, non. Dan lepase zot inn bien abes li. Lot kot zwenn li, li res trankil aster. San ki nou rann nou kont, frer. Donk, kan nou pe trouv enn shoura vini, se zis pou nou reste, partaz sa pwindevi la, sakenn koze. Li ranforsi bann pwindevi diferan de sa ki mo tousel. Ou kone, enn sel dimoun so lespri avek 10 dimoun so lespri, definitivman, li pa parey. Deziem pwin bann ki ti, ser frer, ser, se ki zot pa santi zot zene pou dir zot, to kone, al get sa sahaba la, to demann li. Ou kone ki ete, ha? Nou pran li enn tigit lor, apre nou koulout li bien. Ou al kot enn dokter, li dir ou kouma, ou kone, fransman, ou dir, mwa pa tro konpran. Mo konsey ou al get sa lot dokter la. Hein? Al bwar. Fer bismillah. Al bwar, bay. Mwa, mo enn dokter. Mo dir ou, mo pa pe konpran ki ou pe gagne la. Sa pou dokter dounia, sorry, nou dir li bien. Mem imam koumsa. Ou al dimann enn imam enn masla. Avan li dir ou koumsa, fransman, mo dir ou, mo pa'nn aprann sa. Ou kone, mo pou al dir, dan masjid, zot tou kone, mo pou al dir zot, mo pa kone. Tansion, sa. Non, fer bismillah ou. Fer bismillah. Konbien koumsa? Pourtan, ena bann gran imam. Kan bannla vinn demann li kestion kouma Imam Malik, rahimahullah, dan 60 kestion bannla poz li, 30 li dir, mo pa kone. Dan 60 kestion poz li, 30 li dir, li pa kone. Enn imam ki ena enn mazhab lor so nom, enn imam ki'nn konpil liv hadith, Al-Muwatta, li dir li pa kone. Mwa, taler, letan mo rant lor Facebook, on dire mo'nn trouv enn ser inn poz enn kestion pou li. Mo vinn mufti. Fode ou get mwa. Tou repons mo kone mwa. Ou pa konn mwa, ou. To sir? To sir? Nou pe riye, li grav. Bann sahaba, ariv enn moman, zot dir, al dimann sa lot sahaba la, mo pa kone. Azordi, mwa, mo konn tou. Avan li poz kestion, mo kapav rann ou repons. Al konpran kalite kone li konn tou. Me pourtan, bann ki meyer ki nou, ser frer, ser, ariv enn moman, zot dir al get enn lot. Kifer? Parski ti ena sa trwaziem kalite la dan zot. Se kwa? Se ki, ou kone kan ou dir enn kiksoz lor lalwa din, se absoliman, si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti la, oubien si Allah subhanahu wa ta'ala ti ankor pe desann larevelasion ver nou, li ti pou dir sa repons ki ou'nn dir la la. Ou aksepte pran sa sarz la? Si ayat Quran ti ankor pe desann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam parmi nou, dan plas li al demann ar mwa, li ti al demann ar Leprofet direk, li ti pou donn ou mem repons ki mo'nn donn ou la. Kisannla aksepte pran sa sarz la? Bann sahaba, sa sete zot baz. Fer shoura, aksepte si pa kone, avoy avek enn lot. Pa pran sa sarz la. Ek trwaziem, atansion, to pe dir enn kiksoz lor lalwa din, e absoliman kouma to pe dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir sa. Avek sa trwa kalite la dan zot, ser frer, ser, aster zot donn zot desizion. Aster zot donn zot lopinion. Aster zot pou dir sa lalwa din la. Ki kalite rafine sa rafine la? Ki kalite rafine? Donk, kan nou pe tann enn sahaba inn dir enn parol, li pa'nn asize apre Isha, on dire, letan bann ena amenn so dite, li'nn bwar, li dir, zot kapav fer, hein? Pa koumsa, ha. Li'nn amenn lafreyer Allah avan. Li'nn esey gete komie li kapav sove avek sa responsabilite la. Kot pa'nn kapav, lerla li dir, mwa mo dir sa, Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, li lwin, li lwin de la. Inshallah, ser frer, ser, apartir lot semenn, sa ki pou avek nou, se lakonstriksion. Se kwa lakonstriksion? Se nou koumans apartir Umayyad. Vedir nou koumans apartir 41 Hijri. Vedir depi Ali radiyallahu anhu kit dunya, la se Muawiya ibn Abu Sufyan ki pran. Parmi bann kiksoz ki koumans vini aster, ou trouv sa kestion de kalif la, ou va dir li vinn koumadir enn rwayom aster, lerwa, lerwa ki koumans ale. Get depi kot sa inn koumanse la. Azordi ou pe tann lerwa, ou pe tann lerwa. Li koumans depi lor 41, li vini la. Dan Umayyad ariv tousala. Se la ki ou koumans trouv bann bida rant dan din. Bann pratik ki pa ti ena, ou gout sa bann sahaba la, kouma inn fer pou protez lalwa din, be kouma inn gate koumsa? Se pran depi lor 41 Hijri ziska 123 ou 132, apartir de la, tou koumans gate la. Se la ki ou koumans trouv tou bann sek koumans rant dan din aster. Ou koumans trouv Shia, ou koumans trouv Qadariya, ou koumans trouv tou bann lezot sek ki, inshallah, nou pou amenn zot enn tipe, ou koumans trouv tou sa bann sek la koumans rant dan din Islam. Zot atas zot ar Islam lerla. Zot atas zot ar Islam. Parski ziska ler la, si nou aret la mem, din Islam zoli pou vwar la, wi, non? Zoli pou vwar. Me kouma tousala al gate, se apartir ki Umayyad koumans rantre, sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.